nacimos entre espigas y olivares. El uno esperó al otro en la lactancia y en el primer pinito de la infancia ya escribimos comedias y cantares. Después, libros y novias y billares, memorias que ilumina la distancia. Luego, una juventud cuya fragancia envenena agobios y pesares. Fuimos cuanto hay que ser, covachuelistas, estudiantes, diablillos, editores, críticos, pintamonos, retratistas, y hoy como ayer, sencillos escritores que siguen a la luz de sus conquistas, sembrando sueños porque nazcan flores.